Короче, дуҫтар, иртәнсәк торҙом да ҡоймаҡ ҡоям тиһәм, ә минең, оказывается, оном бөткән. Прикиньте, шуға күршенән һорап торорға булдым. Аға, короче, ул миңә әҙерәк он бирә, ә мин уға бына бер ни бирәм, нимә әле ул был? Кукуруза, бартер, бартер. Сәләм. Хәлдәр? Все нормально. Бына һиңә он өсөн. Кукуруза. Бында онды үҙем дә Булһа, был бартер, бартер, обмен. Короче, обмен бында. Ага. Был теге ана туҡмас эшләгән ҡыҙыҡай, туҡмас бикә. Хәлдәр нисек? Все нормально. Ҡоймаҡный масса әҙер. Бында, короче, өс күкәй, 1 литр һөт, он и ҡайнаған һыу 1 стакан. И бына ошолай шыйыҡ килеп сыҡты. Бына шып-шыйыҡ. Бына ошолай. Алдым ике таба. Был икейский табалар. Ҡоймаҡ ҡоя торған блинница шикелле. Уф, Алла, был төтәп киткән уже. Бисмиллахиррахманиррахим. Тәмле булһын, башлайбыҙ. Бас, ҡыҙым, Әпитә, һин баҫмаһаң, мин баҫам. Һинең баҫҡан ерҙәреңә мин дә тутырып, һинең баҫҡан ерҙәреңә мин дә килтереп баҫам. Баҫ, ҡыҙым, Әпитә, һин баҫмаһаң, мин баҫам. Баҫ, ҡыҙым, Әпитә, һин баҫмаһаң, мин баҫам. Һинең баҫҡан ерҙәреңә мин дә килтереп баҫам. Һинең баҫҡан ерҙәреңә мин дә килтереп баҫам. А! Бисмилла. Блин, һөт көймәгән. Короче, дуҫтар, мин ҡоймаҡты сразу майлайым. Бына мин ауылдан әле заказывать итәм май. Ҡышҡылыҡҡа мин уже һөйләгән бар. 40 кило, 35-40 кило май заказывать итәм. Майский май, майҙа ғына эшләнгән. Май айында, то есть, май айында эшләнгән май заказывать итәм. Бына ҡара, уны бындай һап-һары ғына. Настоящий май. Шулай ҡышҡылыҡҡа заказать итһәң, ауылдан май. Осһоҙораҡҡа сыға, шул магазиндан алғансы. И был настоящий. Ай, ах, һинән башы харап май сәсрәне. Блин. Кисә генә плитамды йыуған инем. Просто бер нәмә етмәй һымаҡ. Непонятно. Бына ул ниндәй матур ғыналар. Сәйем ҡайнай, был май. Хәҙер тысымай итеп тәмле ҡоймаҡ менән сәй эсәбеҙ. Бындай матур ғына булып минең ҡоймаҡтарым бешеп сыҡты. Азалия торорға тәмлеме? Бына Илзира килеп еткән, Азалияның подружкаһы. Бахыр ҡоймаҡты әле һылағандар ҙа шоколадный паста. Рәхәтләнеп ашап ултыралар. Шоколадный паста менән кеше ашамай вообще-то ҡоймаҡты. Эйе, дуҫтар, башҡорттар ҡоймаҡты шоколадный паста менән ашамайҙар. Варенье или бал менән ашайҙар. Ҡоймағым. Ҡарағыҙ, ниндәй матур ул вообще. Хәҙер мин уны ашайым, ошолайтып төрәм дә. Ошо нисек варенье тығаһың? Хәйер, ашайтам да. Ошо вареньеға тығып тороп ашайһың. Был ҡарағат вареньеһы. М-м-м. М-м. Хәтәр тәмле. Беҙ, короче, дуҫтар, килдек магазин «Пятерочкаға» за продуктами. Хәҙер инеп китте тележка алып. Ә мин һеҙгә бер нәмә күрһәтәйем тигәйнем. Ҡарағыҙ әле, бер бахыр ғына эт рәхәтләнеп коврикта йоҡлап ята. Озонды һаҡлай. Представляете ме? Һаумыһығыҙ? Любишь? А, привет! Привет! Друзья, это наш бывший сосед. Да, почему это бывший? Ты что, уехала, да? Бывших не бывает, да? Да? Нет, ты уехала уже? Нет, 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 нет. Подумаешь, дальняя соседка стала. И всё. Да, дальняя соседка точно. А вот еще один, смотри. А, о, Виталик, привет! Место встречи изменить нельзя. Это Виталик. С телефоном расстаешься Да, вообще. это Виталик тоже мой сосед. Мы в Князево вместе жили, прямо друг напротив друга, да. Да. Как дела? Да ничего. Видишь, У вас я, как? я сторисы снимаю, у меня работа Да сложная. я знаю. Ладно, Кристине привет передай. Виталик, ага, пока. Ауылда йәшәһәң, магазинда китеп барһаң, бөтөн күршеләреңде, бөтөн дуҫтарыңды осратаһың. Ауылда шулай инде. Киттек. Короче, хәҙер йәшелсә, емеш алабыҙ. Короче, бына, дуҫтар, целый тележка, әллә нимәләр, әллә нимәләр. Доширак самое главное. Майонез, шунда соки, шоколад, миколад. Альберт тултырған тележканы. You're a woman, I'm a man. This is more than just a game. I can make you feel so right. Be my lady, I'm the night. You're a woman, I'm a man. You're my fortune, I'm your fame. These are things we can't disguise. Be my Короче, дуҫтар, Альберттың хәтәр арҡаһы ҡысыта. И мин алдым, беләһегеҙме нимәкәй? Бына, чесалка. Беҙҙең ошондай специальный чесалка бар. И мин шуның менән Альберттың арҡаһын тырнайым. Это называется расчесывательный массаж. А? Не, арҡаңды төшөрә нимә ана миңдәрең бар, матур ғына ҡарағыҙ. Бына ошо ҙур ғына ҡыҙыл миңе бар, матур ғына миңдәре күп. Альберт. Ну, арҡаңды төшөрә нимә эшләгәнһең? Юҡ, ҡурҡма. А что такого? Это интим все было. Арҡа это интим, что ли? Да, я. Ҡарағыҙ, еще бер ҡып-ҡыҙыл прыщи бар. Все, А что такого? Что такого ты захуй? Дуҫтар, рубрика таныш. Короче, дуҫтар, мин киттем нигә Иглиноға. Альберт ана мине көтөп тора уже. Ой, блин. Сәләмчики. Ултыр инде, ултыр инде, шәберәк. Уф, вот ҡарай тышта. Вообще капец. Короче, дуҫтар, беҙ киттек Иглиноға. Яңы өйҙә, яңы өйҙө йыйыштырырға, мусор убирать итергә. Альберт, как всегда, минең шляпамда, грибочекта. Шул хәтлем яратты ул шул шапочканы. Ой, ҡыҙыҡ. Һеҙ вообще күргәнегеҙ бармы? Бер ир ҡатындарҙың шапкаһын кейеп йөрөгән. Бына ул. Әгәр ҙә күргәнегеҙ булһа, вообще ҡыҙыҡ. Ә минең шапканы ҡарағыҙ. Ну, мин теге иҫке моҫҡо кейемдәр кейҙем, потому что мусор убирать итергә кәрәк бит инде. Хәҙер беҙ бысранып бөтәм. О, беҙ, короче, дуҫтар, бына Иглинда ни ашарға алырға булдыҡ. Папа грилдән, анда ни тәмле шаурма эшләйҙәр. Здравствуйте. А я вас не снимаю, я его снимаю. Какой ты будешь, классический? А? Классический? Да, классический. Два классических. Мин Иглиндең центрында ҡалай итеп йөрөп ятам. Кәлүш менән, кәлүш менән. Бөтөн кеше хәҙер миңә аптырай инде. Хатырский итеп кейенеп алған да йөрөп ята. Мин, короче, магазинға ингәйнем. Бөтөн кеше минең внешний видҡа ҡарап аптырайҙар. Хатырский итеп кейенеп алған да ул мин. Альберт, мин төшөр әле фотоға. Дуҫтар, еще ни, подписчицамды осраттым. Һаумыһығыҙ? Һаумыһыҙ, һаумыһыҙ, сәләм, сәләм, Һеҙ ҡай яҡтан? Мин Белорет районы Ассы ауылынан. Оста, бында нимә эшләп йөрөйһөгөҙ? Не, бында йәшәйем. Ә нишләп бында күсеп килдегеҙ? Не, күсеп килдек тә, хәҙер кире күсергә уйлайбыҙ. Һеҙҙең һымаҡ сигән беҙҙе. Оҡшаманымы? Оҡшауын, оҡшаны инде 16 йыл торҙоҡ та. Ә нишләп кире күсеп китәгеҙ? Ҡартайғас белмәйем. Короче, прикиньте, был апай, исемегеҙ кем? Мөнйә. А? Мөнйә. Мөнйә апай Белорет районынан Ассы ауылынан күсеп килгән бында Иглиноға йәшәргә. 16 йыл йәшәгән дә, уға Иглино оҡшамаған, хәҙер кире Ассыға күсеп китә. Шулай килеп сыға бит. Не, шулай килеп сыға шул. Нимә эшләп алай әйтергә булдығыҙ? Әллә. Шулай ҡартайған көндө күсергә булдыҡ. Тыуған яҡ тарта Тыуған инде. яҡ тарта, инйәр тарта. Ә, Ни инйәр. һыуы юҡ, ни тауы юҡ, Әйе, дөрөҫ, дөрөҫ. ни урманы юҡ йөрөйөм тиһәң. Белорет районына сәләм. Белореттарға ҡайнар сәләм. Алдыҡ шаурмишкалар. Хәҙер ни пообедаем. Был беҙҙең обед. Шаурмишный обед була. Ой. Фу, һаҡ ефтерса. Һаумыһығыҙ? Ой, не надо меня Нимә эшләп? Не надо, я фотогеничная. Бына мин нәмәндәй тоже фотогеничный түгел. Бына нисек кейенеп алған. Шапкам нәмәндәй принцесса тип яҙылған. Нимәһе оҡшамай? Ну-ка. Нет, нет. Һаумыһығыҙ? Исемегеҙ кем? Светлана. Светлана. Ҡайҙан һеҙ? А, Ишимбайский район, а живу здесь уже 6 лет. Бөтәс. Нимә эшләп Ишембайҙан бында күсеп килдегеҙ? Я здесь замуж вышла? А, Иглинскийға инде. Нет. Это с Уфы. А, представляете, бына Я минең вообще подписчицам килгән. Специально Джо менән беҙгә красить итергә. Да, помогать вам. И, рәхмәт, рәхмәт, рәхмәт. Аты Ишимбайский райондарға сәләм әйтегеҙ. Сәләм, Ишимбай районынан. Ишембайҙарға сәләм. Бына һеҙгә еще шаурма алып килдек вообще-то. Ой, рәхмәт, рәхмәт. Виз түгел, берәүһе генә һеҙгә. Беҙ ҙә вообще-то шаурма яратабыҙ. Обед был теге Кока-кола. Ана Светлана ашап эсеп ултыра. Шаурма ашап тороп. Һәйбәт итеп ашап ал да, Светлана, һәйбәт итеп красить ит. Ас кеше насар эшләй, һин шуны беләһеңме? Дуҫтар, Светлана опять-таки бына мин осраттым башҡортто, который һөйләшмәй башҡортса. Бына Светлана үҙе башҡорт, но башҡортса һөйләшмәй. Бит Светлана. Нимә эшләп башҡортса һөйләшмәйһегеҙ? А, не, этот, не могу. Разучилась разговаривать по-башкирскому. Нисек алай килеп сыҡты һуң ул? Ну, вот так как от матери переехала, все, я сейчас не могу разговаривать. Раньше я по-башкирскому разговаривала с мамой. Бына шулай, дуҫтар, представляете ме? Разучилась. Хәҙер, короче, Светлана ашап туйып ала ла шаурмаһын. И Альберт менән икәүләп дөбөр-шатыр красить. Специально тәмле шаурма алып килдек. Матур итеп красить өсөн. Бына кемдәр һоранылар про покраску стен. Бына Светлана валик менән красить итте. Evet, бына ошондай, ошондай валик менән Светлана красить итте. Тиҙ генә дөбөр шатыр, синеш менән. И ул уже бына кипкән, дуҫтар. Тиҙ генә һеңдерә, шундай беловатый төҫкә инә. Иней, әйе. Һәйбәтме краска? Е, вообще. Вообще Ишеттеңме? красивый. Вообще красивый цвет кемсә. Просто бында ҡараңғы, шуға красивыһы күренмәй. Аҙаҡ яҡты булғас күренә инде. Ну, бына һарыраҡ ине бит инде, хәҙер ағыраҡ төҫ булды. Бына Светлана красить итә башланы. Ошолай итеп. Бына күрәгеҙ, бына бындай аппаҡ төҫ бында уже күренә. Бына ошолай валик менән дөбөр шатыр. Нисә йыл уже маляр булып эшләйһегеҙ? Ой, почти 5 йыл. 5 йыл. Эйе. Әгәр ҙә һеҙгә лә кәрәк булһа маляр, Светлананың аккаунтын ошонда аҫта ҡалдырам на всякий случай. Может, тоже берәйһе өй төҙөгән дә и маляр таба алмай йөрөй. Азалия, тәмлеме? Так себе. В смысле Рожки так не себе? доварились. Чего? Рожки не доварились, такие жесткие. Это альденте вообще-то. Бешеп бөтмәгән ти. Это альденте һин ашап ултыраһың, ишеттеңме? Мәскәүҙә шулай тиҙәр. Бешеп бөтмәгән рожкины. Альденто. Ты чё? Ты меня снимаешь? Ай, развод ҡалдырма һин давай. Развод ҡалдырма. Развод ҡалдырма тип был. Һиңә лә инде ул, Сеңмәй ул. Потому что помнишь, анау каплялар ҡалса, нитеп торалар алар. Кухняда беҙҙең бер йортта. Иҫләмәйһеңме? Давай на үҙең Светлана красить. Юҡ, давай, давай, ана һәйбәт килеп сыға. Давай һәйбәт килеп сыға, давай. Ҡалдырма, просто менә шундыйны ҡалдырма пятноларны. Здравствуйте, дворник Альберт Наилевич. Как ваши дела? Эй, мине ҡара весь өҫтөмә саң. Анда баҫып тора. Баҫып торам, весь саң бурҡылдатаһың. Ипләп кенә стеналарға саң ултыралаһың. Альберт Наилевич, вы вообще плохо работаете. Саң бурҡылдатаһығыҙ. Аккуратненько һеперткәнский. Аккуратненько һеперткәнский, говорю же. Был, короче, минең транспортное средство, дуҫтар, метелка. Вин, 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 вин. Точно һинең метелкаң. Ана, дуҫтар, мин Пикассонан да не хуже әле бында. Малярничаю. Света менән икәүҙәп, уже ярты өйҙө вообще-то беҙ красить итеп бөттөк, әйме, Света? Да. Беҙ, короче, Пикассолар. Икебеҙ ҙә. Пикассихи. Пикассихи мы. Да. Ошолай тығаһың, бына ошолай бутҡа һымаҡ нәмәгә. Шунан һуң шаптыр-шоптыр сәсрәтеп тороп размазываешь шул бутҡаны. Мине Света өйрәтте шулай. Размазывать. Беҙ өйҙө красить итеп сыҡтыҡ та ҡайтырға сыҡтыҡ. Ана Светлана сәләм әйтә һеҙгә, маляр. Ул весь краскаға батҡан, даже ҡулын да йыуыр, инә йыуырға урын тапманыҡ, потому что беҙҙең раковиналарҙа һыу ҙа юҡ. Светлана бармаҡтарыңды күрһәт әле. Ана шундай ҡулдар менән ҡайтып бара кеше. Эй, Алла, ҡыҙыҡ. ята инде. Альберттың битен ҡарағыҙ, ана весь краска сәсрәп бөткән битенә. Ә минең бер нәмә лә юҡ, минең тап-таҙа шикелле. Или минеке лә шулай булыр.